Oh, daar gaan we. Range. Die moeten we hebben. Schon wieder? Omdat we naar boven, Oh ja. naar boven zijn we omhoog geklommen, zeg maar. Ja. En daar hingen we vast. Dus hebben we nu die ranch nodig. We gaan even een bankje maken trouwens. Oh ja, zeker. Hoe vind je hem tot nu toe? Kijk hem gewoon. Mooie poot. Ja, jong. Hoor ik Ik ben vaak. rechts. It's hammering time. Hammering. Ga eens There we kijken. go. Maak hem lenen. Don't I recognize you from somewhere? I don't know. Maybe. You used to work What in a the nut laundry bar. room, didn't you? Hoi, ik heb al Ja. gevonden waar we de hamer doorheen moeten I duwen. got transferred. Oei. So that's where I know you from. Probably. Why are you asking? Ik ben gewoon nieuwsgierig. Look, can I borrow that tool? This one? No. Why not? Because the guards will go crazy if I give you this tool. Man, you gotta check out your own tools over there. Okay. I'll do that. This one? Jongen, geef gewoon hoor. Doe het Shitty moeilijk. one. Don't I recognize you from... Ja, man. What are you saying? The tools walk out of here on their own? No, somebody helps them. At least twice a week. It's that easy, huh? Never said it was easy. Kijk, ik heb een gaatje geboord. En weg. Mag ik nu? Hey, is this the place to get tools? Yeah, sure. You can get them here. Until they blame you for losing them. Hey, watch it. Ga jij maken? Ik ga een, Is it always this hard to get a tool? Not at hoe all. heet het? Why don't you give it a Ik try? zou het niet weten. Go on. Een tafelpoot voor mij maken. Guard! Of een bankpoot ding. Yep. Guard! Can't you see I'm busy here? Fuck you. Fucking ass. Je moet hem pakken, achter hem. What do you want? What do I want? Oh, oké. Yeah, what do you want? La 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 la. Wacht. Sorry. Hey, Nu. Say, what do you want? Kijk hoe what do I sneaky. want? Yeah, what do you want? I just have a quick question for you. What day is it? Ik kom niet door die metaaldetector Nee. heen. Nee, No, zou ik niet doen. Day. Moet jij daar naartoe gaan en kijken Ja. of je hier in dat hoekje kunt komen. Ja, daar moet je ook heen gaan. Eens daar. Looks like there's something behind that bin. En dan komt hij nieuw aan. Alsjeblieft. Very nice. Nu heb ik jou hier nodig. Ja, ik kom eraan. Ja. Ik liep al door de deur heen of wat? Oh, hallo. Hallo. Oh. Je mag denk ik als eerste naar binnen gaan. Maar nu moet ik hem aan jou geven. Chief. Ja, Sorry. hier denk ik. Ja. Hallo, That's gonna be a God. problem. Nee, hoeft niet. Wij hebben al de oplossing, jongeman. You know the drill. Ja, nou. Alright. Je ziet het ook niet, hè, dat wij het gewoon nu gaan doen hier. Hallo. Hallo. Dank u. Die doet ook op een hele bijzondere plek. Ik heb die ranch heb ik hier hoor. Alright. Oké. Hier heb ik die. Hallo. Let's go. Hey, guard. Kunnen we samen naar binnen hier? Ja, oké. Oké, dat gaat niet lukken. Wacht maar. Hey, boys. Ja. There's a problem. What is it? Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here. Thank you. What's going on?
There's something going on downstairs. I think it's a fight. Let's go. All right, Let's step go. aside. Ciao, Let's ciao. go. Dank u meneer met uw rare sik. Zo, de ranch hebben we. Shake down! Up against the bars, inmate. Did you hear me? I said up against the bars. Baas, ik denk dat ik jou nodig heb nu. Inside. Ik ben al. Nu. Je mag hem nu aan mij geven. Ja. Doe nu maar. Not here. Should hide it somewhere else. There's gotta be a better place to hide it. Achter de cel. Oh. Zijn we toch professioneel? Absoluut. Knappers. All Heel right, vaker arms gedaan. up. Je had die ranch ook in je neus kunnen duwen, zo te zien trouwens. Ja. Back up against the bars. Big nose. Sir, it's clear. Mr. Big Nose. Woehoe! Had makkelijk gepast in ieder geval. Hey, baby. Oh. You good? Blablabla. I miss you too. Ga zitten. Linda, I got a plan to get out of here. Heet die ook Linda? What can I do? Linda, Linda, I got Linda. someone helping me in here. Dat Who's ben ik. that? His name is Vincent. Seems legit. Ik ben ook Are you legit. sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. But this guy wants to take him down as much as I do. What? Why? Hmm. I don't know yet, but I'll find out. Okay. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Oh nee. Je hebt een zoon. I miss him, Linda. Je hebt een zoon. Has he found out? Het gesprek daarachter is ook gezellig. Ja. It's fine. kijken He's elkaar still helemaal niet in aan. Italy helping your uncle. Good, good. Any trouble from Harvey? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Yeah, I got us a new Absolutely place. sure. We should be safe for now. That son of a bitch. Baby, listen. We'll get through this. We just have to stay Hey, focused. why are you still waiting? Nobody's coming for you. Maybe she just No. missed her bus. I'll wait some. Oh, heel alleen. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell? Hé, kut, waar ben je? I'd like to make a phone call, sir. Let's go. Je is zwanger of niet? Yeah? Carol, why aren't you here? Because Karel. I'm at home expecting our baby. Please. We've talked about this. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No. Die vrouw ziet er rammer I need to gestrest take uit, maar die care stem of is our rammer relaxed. situation. Mhm. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Oh, shut up. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Die stem past ook niet bij die kop vinden. Hello? Nee. Oh. Volgens mij was dat zijn moeder. Ah, die zwanger is door hem. You sick fuck. Zit ik daar met mijn Pink Lady appeltje. Ja. Ik denk niet dat het een pink lady is. Hallo. Hallo. Wil jij mijn Pink Lady Did you appeltje hear hebben? about the weather? There's a storm coming. I did. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. O jee. Ben je er klaar voor? Let's go. Are you ready? Loading. Uh-oh, daar gaan we, jong.
We gaan het doen. Met onze nieuwe ranch. Maar daar zitten we al. We hoeven niet dat hele ding te doen. Yeah. Nee, gelukkig. Just don't drop it, okay? Dat zou Kidding me? lullig zijn. You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening. Oh jong, ik heb er ook zin in. Gimme. Dank u. Hoppa, teamwork. I can't believe I'm out of this shithole soon. It's not over until the fat lady sings. Oh, she's gonna sing. Trust me. I sure hope so. Een beetje voorzichtig. Hoe moet die eens mee? Moet die eens eruit? Oh, we moeten daarin. Oké, wacht. Volgens mij hebben we dan dit ding nodig. Aan de kant! Aan de kant! Ja, moet hij naar boven. Yes. Gaan we erop staan. Gaan we erop staan. Kijk, ik weet niet staan. Nice booty. Booty, booty, booty. Betty okay? She's fine. Oh, kijk uit. Oei. Oh, verkeerde kant op. Did you get your car fixed? Nah, not yet. Nee, nee, die kant. Godverdomme. How come you always get the What the aces? fuck? Eerst moet je naar links drukken en dan naar rechts of wat? Moet je zien? Did you get your car fixed? Nah, not yet. Ik ben er al. Crazy. Ja. Betty okay? She's fine. Volgens mij moeten we deze deur samen intrappen. Kan dat? Hey, Leo. Wacht, Oh, we shit. moeten dat doen op Damn. Donder, We gotta denk bust ik. this door open. Okay, on 3. 1, 2. Wait. Let's time it with the thunder. Oeh jongen, dat wordt moeilijk. Oké. Thunder! Nu! Nu. It's working. Just a couple more like that. Ja. Freedom and weed. Ah, you cheated. Nu! Nee. Betty okay? She's fine. Een hoer. Ja. Nu! Nee. Ah, nog een keer. En nog een. Hey, Nu! Ah, Ja. we zijn buiten. En nat. It's raining man. See that tower? Halleluja. That's where we're heading. All right. O jee. Hey, watch out. Shit. Wat een dommel. Takedown, voorzichtig hè.
there, through the warden's office. Moet hij wel dat klimmen doen, denk ik. Oh. Nee, je zegt. I think also we have to climb. Kom maar. Leo, over here. Hihi. Ga helpen, jong. Ik kan wel. Oké. Ik zie hier break. Ja, mag je doen. Real smooth. I hope nobody heard that. Zo. Ik kan dat niet lezen, man. Wat ga je doen? Let's see, the Pacific Ocean. Ah, that sounds nice. Someone's there. We gotta be careful. Bas, kom. Ja. Bas, kom. Kom. Doen we een over of een onder? Nee, een onder. Honger. Did you see that Carson show last Oh, night? oh. Nah. Voorzichtig. Any good? Great. Who was on it? Oh, Who were the guests? I can't remember. I must be getting old. Recht door, denk ik, hè. Ja. Volgens mij moeten ze het samen aanvallen. Ja. So what the hell were we talking about? Ik links, jij rechts? Ik pak Ja, rechts. als die losgaat. No. We should have. 3, Rechts. What the hell are 2, you talking about? 1, Wrong. go. Nu. Hey, get off him! Oh nee. Kut, sorry. Hey. Ik kan het nu doen. Oh, wat was Oké. jij? Wat was jouw pupje? Ik was naast je. What the fuck. Oké, nou nu. Let's go. Hup, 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 hup. What the hell were we talking about? Carson, Ik rechts, jij links. Ja. I already told you. No. 3, 2, 1. Te laat. Godverdomme. Wacht, zag jij al A de muscle linker prisoner. muisknop? Als we allebei de linker muisknop, dan pas gaan we aftellen. Oké. Dat zie je vrij laat namelijk. Of gewoon achter 2. So what the hell were we talking about? Carson, Right. You see it? I already told you. Ik zie je links. Nee, je bent er dichtbij. Oké. Oké. Don't move a muscle prisoner. Ja. Ik probeer gewoon uit te breken, maar dat is zo moeilijk. Ga je maar eerder anders. So what the hell were we talking about? Carson, Ik pak wel rechts. Oké. I already told you. No. 3, We should have. 2, 1. Nu. Yeah. Let's go. That's the tower. Watch out for the spotlight. Oh. Hier ben ik! Oh. Moet hier links naar onder? Oh nee, moet er rechts naar onder. Wacht, blijf even staan. Ja, je Ja. kunt nu. Nee. Nu kun je. Oh. Nee. Jong, ga weg. Achter dat ding vandaan. Jong, lul. What the fuck? Oh, wacht. Nee, weg. Ik wacht wel hier even op jou. Oh. Ja, je kunt. Nee. Je kunt. Ja. Je kunt. Go. Kom terug. Gaan. I need to get Ren. out of this. Godverdomme, hij rent niet. The fuck? Wat dan? Zag je toch, hij rende niet.
Je moet een extra... Shit. I need to get out of this. Ga eruit! Ja, hij bleef stilstaan. Ja, je moet extra... Je moet, als Stapje je, voor stapje, niet in één keer. je moet... Ga naar onder. Oeh, wat geluk. Oh, Nu kun je gaan. Nee. Zeker? Nee. Moet je zien hoe langzaam die doet. Ja, je moet een extra tap doen. Een extra shift bedoel ik. Ja, kunnen. Loop meteen maar door, loop maar door, loop maar door. Nog verder, nog verder, nog verder, nog verder. Hier kunnen we Nee. langs toch. Kijk hier. I'm going up. Ik bonjour al de monsieur hier naar kijk achter. Kill him. Kill the bitch. Ga hem al. He's down. We can use that wire. We just need something to slide down with. We moeten daar dus even iets vinden hier. Gevonden. Hoi. Ga jij eerst? Jo. Damn, that's Ga pretty ik. high. Whee! Kom. Ik vang je op. Oh nee. Nee. Klim. Hey, Iron Man, of Captain America. Ja. Kijk hem hier gaan. Komt dat tappen van, nog van pas? We're almost outside. Au, oh! They're shooting at us! Rennen! Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me! I've got Don't no stop intention to to get stop. enough. Ren gewoon ergens naartoe, ik weet niet of het de goede weg is. We zijn eruit. Kijk eens hier. Actie hier. Oh. Go to the chopper! Get to the chopper. Hey, I've been meaning to ask you something. Wat hè? Cutscene. What's that? Back in the prison, when we climbed that shaft, you know Yeah. the back-to-back thing? Ja. What about it? Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you don't. Gotcha. No. I'm just glad it worked. Oh my god. I can't fucking believe you talked me into it. Me neither. Beetje goed gelovig, hè? Hmm. Here. Come on. There. All right. Shit. The chopper? Yeah. Seems like we really pissed them off. They're using Oh. everything they've got. We have to be careful. I'm not going back in. Ik weet niet of de goede kant op gaat, hè? Geen idee. Hetzelfde trucje.
Yay. Teamwork. Come on. Oh shit. Cops everywhere. We gotta watch out. Yeah. Waarde, ik word weer betrapt. Let maar op. Dan mag jij eerst gaan. Ja, daarom. Je kunt ook in de bosjes blijven, hè. We should be able to hide in these bushes. These cops are dumber than a bag of wet potatoes. What potatoes, oh. Kijk uit. Kun je hem à la Hitman opeens de bosjes intrekken? Ik heb die van mij uitgeschakeld. Ik ben gewoon zonder ze uit te schakelen langs eraan. Oh, oké, wacht. Aan de beide kanten. Die moet ik echt even wachten, niet? Volgens mij zitten we vlak bij elkaar. Links, ik rechts. Ik links, jij rechts. Nu. Ja. Go! Ah. Careful. Okay. Hallo! How many cops are out here? No clue. Just keep your head low. Pas op, hier rechts is nog eentje. We got men here, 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 and here. What about there? Now, I need you to get Johnson over there. If I Johnson. send Johnson, we're gonna need some more men. I requested backup from the sheriff. All right, I'll send Johnson. Verwacht hier. Ja. Dat hij terug is. Doe in de bootjes samen, gezellig. Ja, postneger. Ja, kan je. Kom, ga, dat doet hij het weer. Hij blijft Moet je vasthangen nu in dat geneuks. Dan moet je nu shift nog een keer extra doen. Ja. That's where we need to cross. Yeah, seems like the only way. How long do you think we'll be out here? However long it takes for us to catch the damn fugitives. Ik I moet guess. jou... oh, ik ga hier naar boven. Mag jij rechts gaan? Somewhere anyway. And then we'll catch them in the morning. They won't go far. I'm gonna rough them up if we catch them, forcing us to be out here in a damn storm. Oké, Drie. nu. 3, 2, Ja. 1, nu. Hey, freeze! Oh nee, ik was net te laat. Aua! Godverdomme. Opnieuw. Yay. How long do you think we'll be out here? Oh, However long it takes for us to catch Okay. the damn fugitives, I guess. And they're probably hiding under a rock somewhere anyway. And then we'll catch them in the morning. oké. Go far. 3. I'm gonna Twee, rough them up één, if we catch nu. them, forcing us. Allee. Bim. High Bitches. five. High five to the face. Is hier wat? Is hier wat? Nee, hier is niks. Hier is ook Bridge is niks. coming up. I hope we can get across. Yeah, man, we got this. Dat gaat opnieuw worden. God damn it. Hey, Damn it. let's go that way. We should be able to sneak under the bridge. Oh ja, kunnen we What? doen. No, it's way too high. Too risky.
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge. What are you Zo, crazy? wil jij doen? Don't like heights, man, okay? Mij maakt niet uit. Wil je onder de brug? Jo. Is goed. Pak ik dadelijk de leeway. Ga jij nu terug, ga je die kop... Hey, ik zie je daar aan de andere kant, hè. Jo. Don't look down, Leo. Ik heb zo gevoel dat we meteen de helikopter nog onder de brug komt kijken. Okay, I'm not gonna look down. Oh, Ja. oh, kijk uit. I'm looking down. Shit, a chopper. Let's get into cover. Ja, ik kan niet. Nu. Ja, nu. Goed zo. I think we're safe for now. Keep a lookout. Might come back. Wow, hey. Ik val, hey, oh ja. Helikopter komt terug. Of? Nee, hij gaat weg. What if we use these bars to climb over? Ik zou zo ontzettend hard naar beneden vallen nu, hè. Ja, doe je ding. Nee, dank je. Ik denk dat jij moet jumpen en niet. Zo, kom maar. Let's go. Hey, Shit. What is it? come Oh, over here. shit. Steady. See that Go ridge slow. over there? I can do this. Yeah? You think they could have come that way and swam over the other side? Oh. Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong. Take my hand or I'll help Really? Kom, Trust me, knuffelen. I've been hiking up here for years. Oh. Vang mij op, hè. This is the way out. We should be able to. Zo is het spel. A way out. Te breken. Ik denk bij jou in de hoek. What if we could Een use that to bel. break the lock? Aan de kant. Haha. Zo. Aan de andere kant staat politie. Someone's there. We gotta be careful. Hi. Nou, moet hij naar boven gaan. Schakel hem maar eerst uit. Als je mag je terugkomen. Down on your knees. Toch beter voor dan de andere volgorde. Quadrant C. gotta Suspect get to him. apprehended. Requesting backup. Moving in to secure him. Get over here now.
vind het veel chiller. End of the road, scumbag. Met je G drukt. Take it easy now. You don't seem like a guy who shoots an unarmed man in the back. You're gonna pay Pak hem! Look, pal, you don't want to do something you regret. Lower the gun. You all right? Yeah, I'm okay. Get after them! Get him, boy. Get after Oh them! jee. Run, run. Dat is fijn hè, van die doberman Oké. achter je aan. Oh. Look at those moves! Are you serious? They're too fast, man. Just keep running. Yo! Oh, trust me, I'm not stopping. That's the one. Oh. They're catching up on us. Oh, shit. I think I see a cliff up ahead. Hurry up. I hate dogs. I hate fucking dogs. I hate dogs. Fucking dogs. I hate you. Oh jee, oh jee, oh jee. Oh, shit. Hey. Oh, shit. Come on, Leo. Jump! Wee, slow motion. Kijk hem gewoon. Oh, ik jong, wat een team. Shit. Damn it. Dit voetje. Ja.